Mersi bien, hein, ami de lapres parle ekri. Sirman zot inn gagn kestion ki nou ti pou demande se matin, la PNQ, hein. E premie fwa depi ki mo o parlman, e boukou kamarad inn o parlman pandan dezane, ki bann mezir anonse dan bidze, le leader de lopozision, ki, biensir, pa gagn met kestion lor order paper, pa finn kapav servi seki nou apel se drwa. Nou finn ena plizier kamarad ki finn minis, ena enn premie minis e finn leader lopozision. Mwa, mo kone ki kan zot ena pou poz zot kestion konsernan bann mezir anonse dan bidze, zame pa'nn dir zot ki sa se pa fer parti de policy statement. Mo finn koz avek bann ansien speaker, tou mezir ki ena dan bidze, le leader de lopozision oubien ninport ki kamarad parlmanter gagn drwa poz kestion. Alor, zot servi de argiman ki farfelu e ki, kouma nou dir, pa stand the scrutiny of Parliament. Enn, antisipasion. Deziem, ki sa bann mezir la pa fer parti de polisi. Toulede pa ti ni la. Dan lepase, Xavier-Luc Duval ti minis de Finans e lopozision, ki azordi o gouvernman, ti demann kestion. E kestion, zot kapav tcheke, se lor bann mezir e bann fasilite ki akorde o SME. Azordi, zot dan gouvernman, nou dan lopozision, zot pe bafwe nou drwa. Se enn antors a la demokrasi parlmanter, anpes le parlman fer so travay, e parlman pa, kouma nou dir, pena sa pouvwar pou kapav scrutinize lexekitif. E kestion la, li dan laligne de seki inn dir dan bidze, e kan ou get, ou refer a seksion, bann, si mo apel li paragraf 164, 164, 167, 168, li kler net ki se bann mezir ki inn anonse, nou pa devan okenn proze de lwa, e sa bann mezir la, nou gagn drwa poz kestion lor la. Right? Mo pa konpran sa ditou. Bon, mo'nn zwenn le speaker, an prezans misie Dhaulatya, e bann argiman ki zot done pa ti ni larout. E biensir, mo pa'nn aksepte sa, mo'nn sorti. E mo'nn demande osi ki donn nou le rezon an ekri. Zot pa'nn done, nou'nn pran lakestion o parlman e san donn bann explikasion, zot inn rule nou out. E mwa, bon, ankor, mo redir ankor, zot oule fer tou avek pouvwar ki zot ena, an nonb nimerik, pou anpes lopozision fer so travay. Bon, mo sir e sertin zot inn get bann kestion la, nou pe koz reform de la pansion. Nou pe koz dimoun ki gagn pansion, biensir, seki nou apel pansion non kontribitif, basic retirement, e sa pansion la, li pa tous zis dimoun ki inn ariv kalifie pou gagn sa pansion la, nou pe koz osi bann vev, bann orfelin e bann invalid. E li remet an koz Basic Retirement Pension, li remet an koz enn National Pension Fund e National Savings Fund. Kree le kontribision sosial zeneralize e dan enn opasite inkrwayab. Nou pa kone ki rol kontribision sosial zeneralize pou ete, nou pa kone ki pou ariv National Pension Fund, e nou pa kone kan enn dimoun gagn laz 60 an, li pou res avek sa 9000 roupi ki inn earmark, E kan bann dimoun pou gagn 65 an, odela de 65 an, nou tann dir ki pou ena bann additional benefit. Me personn pa pe vinn dir kot sa additional benefit la pou sorti. Kot sa kontribision la pou sorti. Sof ki nou rapel ki le Premie Minis ti dir a domenn depay ki li pou stagger logmantasion, enn fwa enn dimoun kalifie pou gagn pansion, li pou ogmante dousman, dousman, ziska zot ariv 13 500. Mintnan, sa diferans la, personn pa kapav explike. Mo'nn ekout Madam Daureeawoo koze, li dir ki zot pou gard lapansion a 9000 roupi, me li pa dir nanye konsernan ogmantasion ki, langazman ki zot ti pran. Mo ti atann ki ti bizin les nou poz kestion, parski sa konsern bann dimoun ki kontribie, le sekter prive ki kontribie dan National Pension Fund. Nou pe koz bann dimoun ki bizin gagn zot lump sum apartir de National Savings Fund. Nanye pa kone. Nou pa kone ki manier sa kontribision de sosial zeneralize la, kouma pou fer. Ena enn tole pe leve parmi tou bann kontribiab. Donk, mwa, mo trouve ki zot inn rekile, zot pa kapav asim zot responsabilite, parski dan le piblik, parmi laklas travayer, ena enn tole pe leve. E piski zot inn refiz donn, aksepte nou kestion, li montre ki pena transparans, ena enn politik dopasite total. Mintnan, nou pou vinn lor la apre, konsernan nou kamarad Ivan Collendavelloo. Seki nou apel le scandale du siècle. Parski pa bliye ki li ti donn enn sertifika emergency lor la. Ti demande. Hein, li ti demande. Right? O bon moman, kot leka ti devan IRP. E mo trouv, mo ti atann ki, mo pou gete la, se pa li pou fer statement. Me selman li kler net, parski sa pa'nn sorti de labous enn politisien, sa, ki apartenir, se pa enn parti de lopozision. Se la Banque Africaine de Développement ki ena enn departman ki get ki manier kontra alwe. E ladan, li dir klerman ki finn ena frod e koripsion. E sa, se enn institision, parey so ekivalan so ICAC, sa. Hein? Ki'nn fer sa lanket la. Hein? Kanmem, la, mo espere, parski enn de bann kritik ki nou gagne, ki'nn met nou lor lalis nwar, konsernan third country, lor tou sa problem ki nou gagn Linion Eropeenn, se ki ICAC pa fer so travay. Mo espere pa al kasiet deryer ICAC. E apre, les sa zafer la trene, hein. Fek koz Linion Eropeenn. Right? Fek koz Linion Eropeenn. Wi. Mo konsider sa extrememan grav, seki finn arive. Ti ena kestion ki Paul Bérenger ti demande lor la. Tout sa kestion alokasion de kontra, e li stink. E mo redir ankor, se pa enn parti politik ki pe dir sa. La Banque Africaine de Développement, e nou konn le serye avek ki li travay. Dayer, la personn ki direkter la Banque Africaine de Développement, ki pe rod et kandida pou renouvelman so kontra, limem li size a investigasion. Zis pou montre ou, kan bann institision internasional donn larzan a bann institision ki finans bann proze dan Lafrik, zot under tight scrutiny. E seki la Banque Africaine de Développement fer, li montre klerman ki zot intoleran de ninport kisannla konsernan alokasion de kontra, e zot intoleran de seki nou apel mem enn persepsion, enn sispision de frod e de koripsion. Li'nn target Moris, enn konpagni ki gagn kontra avek CEB, dan enn lopasite inkrwayab, e mintnan, nou les li fer so travay, me le minis konserne, le CEB, e zot bizin vinn rann kont. Parski li kler net ki enn ka flagran de frod e de koripsion. Mintnan, si ena kestion, avek plezir, nou pran. Pardon? Enn lot PNQ. Non, me zot inn rezet mo PNQ. E ki ler ou bizin soumet enn PNQ? Avan 9 er. Right? La PNQ finn ale, mo etone kan Madam Lauthan telefonn mwa. E bon, pa pou rant dan, kouma nou dir, dan zot lakwizinn, zot problem sa, me zot pe shifte blam enn sir lot. Ki mo trouv sa inakseptab. E le kestion, le rezon, swadizan, ki sa bann mezir la, kouma nou dir, dan bidze, li pena proze de lwa, e bizin atann Finance Bill, mo trouv sa inkrwayab. Vwala le rezon, bizin atann Finance Bill, e apre, nou antisipe. Me kifer nou demann kestion alor? An antisipasion, ki nou gagn repons, pou nou kapav gete si pa polisi, seki bann mezir anonse, li vre oubien li fo. Exakteman, pou lintere nasional. Me dan parlman, Speaker dir ou sa mater la, ti bizin raise li. Kwa? In private e pa... Ki fer li in private? Li onte. Ki fer li in private? Ki fer li private? Swa le Speaker konpran ki so rol ete, li bizin kone enn Speaker. Kan ou avoy enn kestion, si mo kestion mal formile, right? Li kapav reformil lakestion. Oubien li dir sa kestion la pa ti bizin adrese avek tel minis, li al lot minis. E bon, e sa pe vinn enn labitid sa. Sa la ti poz kestion lor Air Mauritius. Air Mauritius, li sispann. Li pa lor labous, sa ki fer ou anpes poz kestion lor Air Mauritius. Hein? Wi, aster mo tou Bhagwan inn poz enn kestion konsernan bann nomine lor board SBM. Kisannla ki nom sa bann nomine la? Le Premie Minis. E sa se bann state-owned enterprise. Bizin vinn rann repons. Pa pe demande kisannla inn donn loan, pa donn loan, la pe demande lapersonn ki laba, ki fer, a la limier de bann skandal finansie ki finn ena, ki fer zot pa kapav rann kont. Parski se nome par le Premie Minis. E apre, enn zafer ki tou dimoun bizin kone. Lapersonn ki nome pou et le prezidan alepok, se le sef di servis, di civil service. Alor, mo pa trouv ena okenn rezon ki fer pe anpes donn repons. Ok? Mersi boukou.